Morning. Good morning mo, ia nambegipa pringna sakantinan. Dake mijale bako mikkarang jimbee wanichi ia chinga Williamnagar ma·sakongo. Angni knani gitade nokbrirang ong·akon chinga ia ma·sakongo, Williamnagar ma·sakongo chi naparang chi flood ong·ako man·gipa. Deba mijalo jen angni nokona Sir MDC Alphonse sir re·bachimo. Bini sing·miting somoiode angna darangba mikka mikkani chirang dal·aha, chirang napaha inbako anga knajaemingna sir-ni sing·oba anga name dake agana gita man·jaha. Attamosa angni nokko tariemingna angni nokona rona re·bagiparangsa amikanikoba, amikanikoba man·a ine aganahamo. Kema ka·bo, anga uarangkoba an·tang name ma·sija aro noksako angni jean chi naptelgni suspect ka·gipakode nokoni nogiparang re·ango bisongni noko chirang napkujani gimin napja, bisongni nokode chingan bisongko nigame re·angpila aro bisongan chiko nigame ropilenga ine aganako knani gimin anga napjawakon ine chanchia. Basakobade ia maiba dake chi dal·baode angni nokchisa napaiamo, basakobade manderangni nokchi chi napeba, basakobade angni nokchi chi napskaja. Uni gimin mijalo anga name rongtale uijaemingna je angni noksulskarang chel·a uarangbamo, uni gimin anga name dake uina gita man·ja. Dakemnade uarangkode anga ma·sijaha, sir-naba name aganatna gita man·jaha. Angni gualani dongode kema ka·ebojokmo. Niken mijalode chi dal·e kosto ong·ako nikemna nia nono dal·gipade walo mi cha·e re·baemingnade. Angade dal·de tusijawa ano maina anora. Chi dal·ode da·oba man·diken nimna bede bosturangko indakpile jerakode first floor-o sosikba kaketko bede gimikkon saksan walo tarie bide time pass ka·engachimo. Uno 10-rang ong·na am·engjok, 10-rang ong·na am·engani gimin ang somoiko niora bede tusi bibijawakon mijalo bilongen nokjamrangni sera bera suru burung ong·arangko nikemina bilongen bede gisik suk ong·jaengakon imina. Ia nonode tuahachim, dakemina anga chanchiaha, bisong noko tuna gita bilongen comfortable ong·jaenga, mane chirang dal·e suk ong·jawa. Uni gimin a·song ambini nokchi tuna re·angbo nimingna pagipako bisongko dile donangatahamo, nokara sepangrikaia. Minit 5 nanggijagipasamo, minit 1-sa nangaigipasa, uni gimin bisong sakantikode tuna watata, a·song suk ong·e tuakonba. Deba mijalo bisongde chingni indita nokrangko kosto ong·e noksa nokgilangko tariakode bisongde nikjamo. Kam chi·rong man·osa bisongde matchotgrimosa bisongde skul jokbani gimin bisongde kostoko uijaha. Kali chi nape sera bera dakako nikange sokbapilemingnade bisongde chi·rongako nikepilani gimin bisongde kostoko ma·sijamo aro bisongni kam ong·ja iarangde. Deba donggenchim ong·ode bisongba chonchongipa kamrangko bisongba dakchakgenchimo. Deba jeba ong·china. Mijalo je noksulrangna re·bae dakchakahanina mairong pile mitela. Dake Williamnagarni MLA, MDC aro thanani OC bisong angko sing·aha, sanaha, re·bagipa re·baha aro Kusumkol mondolini ong·genma, municipal board-ni ong·genma ua me·asa sakgni re·bachim. Dakemina biko anga mondolioba kam ka·ako nika aro municipal board-oba ka·ako nikamo. Anga biko indiba bia maini through re·bachim anga uko name dake ma·sijaha, mondolini through-an bia angni nokona re·bachimma, ma bia municipal board-ni gita re·bachimma anga uko name dake ma·sijamo. Aro bian angni nokonade napasrangja, angni dolong su·srangmitingo bia angming golpoemina re·angpilaia. Jeba ong·china iarang gimikan Nokgipa Isolni rasong ong·chinamo. Aro jerangan re·bahachim, Sir Alphonse MDC-koba mairong pile miteljok, angni nokona an·tang visit ka·baemina angna dakchakanirangko on·anganina. Aro Sir MLA Marcus-ni manderangkoba bia an·tang re·bana man·jagenchim ong·oba angni nokona visit ka·na gita watatahamo. Sir nang·koba dingtangmancha mairong pile mitela. Aro thanani OC biaba Williamnagaro dongjachim, deba bia angni video-rangko media-o niksoemina bia angna contact ka·e bia ang baksa bang·arangko golpoe bia angna bang·a ka·dimenirangko on·ahamo. Sir nang·koba dingtangmancha Williamnagar thanani OC-koba mitela. Dakemina jean Kusumkol mondolini gitama, ma municipal board-ni gita re·bachimma, iakoba anga name ma·sija, deba jeba ong·china, na·songkoba anga mairong pile mitelamo. Aro je jerangan angna phone ka·emina angna ka·dimeniko on·achim, na·songkoba mairong pile mitela. Aro FB-ni gita angko bang·a manderangan sing·atemingna anga reply ka·na gita amchakpiljaha plus current-rang dongjani a·sel, line-rang dongjani a·sel, battery bon·changemingna aro indita comment-rang bang·ahamo. Ritchapatpilaha, uni gimin anga comment-rang ka·na amchakjaemingna, na·songkoba angna jerangan namgipa kattarangko, angna ka·dimenirangko on·atachim na·songko sakprakprakko anga reply ka·na man·jagenchim ong·oba, iani video-ko niksogenchim ong·ode, na·songko anga gimikkon angna ka·dimeniko on·gipa, angna ka·sagipa, angna bi·chakgipa sakantikon mitela aro sakantina Nokgipani na·songnaba patiani ong·china. Haida da·alo, mijalo, angni obostako nike bang·a manderangan angna bi·anirangko dakaha, anga ka·dong aro bebe ra·a. Aro angni video-rangko ra·baemingna video clips-rang, sobrang screen-rangko ra·baeba angni video-rangko bang·an tariahamo. Dake angni video-rangko nike anga niksona gita man·a, manderangni comment-rangniko angna bi·chakani, binchipaniko nikna gita man·a. Angnasan ong·jamo, jerangan ia flood-o neng·nikaniko man·engachim iarang gimiknan bisong bi·ani anga bebe ra·a, dake mikkangrang namange chinga mijalo namen kamrangko ka·na matchotna gita man·aha. Aro da·al mikkangrang wagenchim ong·oba, da·alo nokona chi gagijasa kra gita mikkangrang waiamo. Ian aro ia mikka mijalo jimkale wanggipaba chingni noksam noka suruburu dakgipa namen chirongangaha. Iarang gimikan Nokgipani rasongmo. Maina ia mikka wanirangko, balwa rakanirangko mande maming dakeba nang·nangna ka·sagenchim ong·oba darangba iako champengna gita man·jamo. Ia Nokgipani bil ong·a, Nokgipani ong·atgimin nature ong·amo. Uni gimin iako darangba nisiemingna namnikgija ka·onange revenge ra·e daka ong·jamo. Iarang gimikan nature. Uni gimin iarang ong·na gita nanga. Anga mijalo duk ong·jaha. Indiba angni dedrangrang bilongen suk ong·jakon ia skul re·angna gong·piljaha nokni obostako nikemingna. Nikemingna iade walon tusina gita gong·piljahamo nokni obostarangko nikemingna. Indiba bisongko anga iarang neng·nikanirangko on·a sikja nike anga an·tangni nokchi watate tuaha aro babude ma·sigijan noko tuemingna name tom·tome pringko nikpiltaiahamo. Iarang gimikan mandeni sikani ong·jamo, Isolni sikani. Hadia mikka waemingna chi dal·anganiba maiba namgnirang ong·naba gnang ine anga chanchi ra·aha. Noko chi flood ong·ako done dokanchi re·angeno dokanba apsan daken chi flood ong·soachim. Jerangan angni nogiparang jonggiparang dokanchi re·ange chi sat·ako nike an·seng pilemna angade kusi ong·pilesa an·seng pilaiaha. Nikemnade dokanona mande mitam, nokona mande mitam re·baemingna, chamemingna, chinga kamko ka·ejokmo. Dakemnade mijalo namen rasong gnang, chinga bang·gijarangko song·genchim ong·oba namen seng·gnang matchota. Dakemnade iarang gimikan Nokgipani rasong ong·chinamo, chirang sate tipani ja·mano chirang dal·taijaha. Iarang gimikan Nokgipani rasong ong·china. Iarang gimikan ong·na gita nangamo. Mande ong·atjana sikgenchim ong·oba, darangba champengna gita man·ja. Donchena sakantina, iakosan na·song baksa, pringni bako share ka·ani dedrang baksa. Donchena. Bye bye.